De quoi sont faites les petites filles? De sucre et d'épices, et de tout ce qui est bon. Voilà de quoi sont faites les petites filles. Les 4 vers de cette ritournelle me revinrent en mémoire, et avec elles une bouffée de tendresse. De quoi sont faites les petites filles? Qui dira assez leur mystère? Leurs joues de pétales et leurs jambes en tiges de coquelicot? Je me revis petite, moi et ma fascination pour le sang, contemplant si près que j'en louchais le grain de ma peau, les bosses de mes articulations et le dessin des croûtes brunâtres. Je me revis courant seule les chemins du maquis corse et le trouble éprouvé à savoir mon corps dans le grand corps de la terre, accroupi, flairant mon odeur. Il y a quelque chose de sorcier chez les petites filles, cette façon d'être feuilles et fleurs, ce frémissement à la vie. On les sent si proches du secret qu'on les sait complices avec la mort. Elles l'invitent dans leur voile de communiante, leur dinette de cérémonie et l'ourlet de leur robe. Les petites filles, ce sont les nerfs de la mort qui leur fait les yeux doux. Elles en ont la curiosité, sans cruauté aucune. Elles seules la regardent en face, sans en faire une affaire personnelle, ni vouloir la nier ou se l'approprier. Elles ont la véritable innocence, cette capacité à regarder le pire sans que le pire les corrompe. La bouche légèrement ouverte, elles observent sans émoi l'abeille écrasée ou la souris pantelante dans la gueule du chat. Et elles savent, sans se tromper, quelle part palpite dans un jeune corps et quelle part précise la mort emporte. Les petites filles sont poreuses à l'au-delà, au dehors, au double, à l'ombre. C'est devant elles que se dévoilent les lutins, la Sainte Vierge, les fantômes et les fées. Leur grâce a la fragilité des bulles de savon. Elles sont éphémères. Elles savent garder les yeux grands ouverts la nuit en chuchotant avec les spectres. Tous les lieux de passage du dehors interdit, elles les devinent. Les fentes dans les volets, le conduit des cheminées, le tintinabulement des pampilles d'un lustre, les courants d'air surtout, les rayons de lune ou les raies de poussière. Elles tutoient l'ombre, se font des traînes avec la leur. Chez les petites filles, les effractions du rêve sont multiples et la mort s'y engouffre pour faire son lit. Alors les petites filles dorment dans ses bras. Elles sont liées à la mort comme elles sont liées aux forêts, au désert et aux métamorphoses. Le charme immense des petites filles, tendre et vénéneux, c'est qu'elles tirent de la nature leur vérité intime. Leurs yeux voient, leur langue connaît le goût exact du sel et des groseilles. Le moindre craquement de la maison les fait frémir. Elles vivent le monde par leurs sens, quand les petits garçons le vivent déjà par la guerre. Ce pacte tacite avec la mort, les petites filles le tiennent pour talisman, parce qu'elles pressentent qu'il leur faudra très tôt rompre avec cette grâce incomparable de s'appartenir tout entière. Très vite, le temps de 3 gouttes de sang, la vie kidnappera leur corps, les prendra en otage. Il leur faudra alors une force prodigieuse pour garder leur charme et résister aux complots chimiques que la vie ourdira contre elles. Des complots d'hormones et des complots maternels, des traquenards de femmes et de cycles lunaires, et toute la garde des mères et des belles-mères, les rayons de beaux magasins et les pages de faux contes de fées. Elles passeront dans les chuchotements de vieilles tantes et des entremetteuses qui du regard soupèseront leurs seins et évalueront leurs hanches. Contre la mort, on leur parlera de leur ventre, de princes et de poupées. Mais il y a des petites filles qui se préfèrent enceintes de leurs rêves et je me rappelle très bien combien je détestais les poupées. On ne se méfie jamais des petites filles ni de leurs cérémonies secrètes. Pourtant, souvent, seules dans leur coin, quand on croit qu'elles s'inventent des histoires, elles invitent des esprits, prêtent à la mort le corps de leur poupée et l'endorment avec elles, en chantonnant d'étranges incantations.